Sal jora o toro tungjak kha sir. Tungjak khe tabuk koilo tukun nai tongo. Koilo tukun nai tongo. Khe nwng tam bai hum phaikha ba mo? Takari hum phaikha ta takari pam rwi. Thanda khe tuku tongo. Hai si na? Acha. Hwnkhe omswk satung tungma o nwng thara thangno sir de. Kosto wngkha ta. Mane thara thangno? Thangma bo tam thang yang na sa. Mane tungphar soi tongma na? Ari. Hwnkhe thago. Aswk tungma o nwng tamo rok khai tong? Aswk o tungma jora rogo. Fan tola mang se. Fan tola mang ma tongo. Hwnkhe samung rok le tang da mano omswk tungma o? Manya. Samung tang maya. Hwnkhe bai khe chalaijak sa samung tang maya hwnkhe. Ano pai pai se ma tongpa. Hwnkhe hai bo samung tang ya hwnkhe. Samung tang ya nwng. Borok rang man. Ma tangko gu tamo tamo satung thatang. Haisina. Ko satung man khe hamya ta kwlaino sir. Ba bagwi nang lumui tongkha nai da. Hamya kwlaijak. Bori cha saka sa. Saka. Saka. Hamya. Hamya hamya bori bai hamya. Nwng bori le bomtwi cha sir. Bori le bomtwi cha sa. Mane bori ni mung bo bori no cha hai ta. Bo bori no cha sari. Oh. Hwnkhe tamo ang bo khnama bai expire date laijak rok chao hinwi khna bwlasa. Expire date laijak rok chao hinwi khna bwlasa amtwi da sa. Hwnkhe khajani takhuk bukhuk song nai naidi. Belai kheno tungmani bagwi bo warungni lari swlamliya tukrini simi thupi wngsu. Tukirini thupi se wngsu. O tukirini thupi saimaya bwswk jorti thanda no. Bwswk jorti khe jan thandai tong saimaya. Tei bo da tungwi fitting no jani bo naha naidi ko bini tukiri. Tukirini se helmet thupi. Buko. O takhuk khoroksa belai kheno khairokma singjajak wngwi tongkha, tei bihik bo thwi thangjajakha, hinkhe bo tabuk bahai khe ajiui chanai tei bahai khe tangwi chanai belaino uanajak. Sorkao bo haino mungsa manma kwrwi tei bata bo manya ang hwnwi bo sakha. Aboni bagwi bo sorkarrokno sahajyo naio hwnwi sai khna rwkha. Aboni bagwi joto lukurok bini bagwi tamo khaiman chwng uansuk laianw. Aswkno hambai.